MP election ahut nong 14 Korkanthi constituency pen BJP kerem aputhak lamthe kachingki kachethan. Kedamtang MP election ahut kopi koson pensi Korkanthi along BJP keremdundet ma, labangso aputhak komatsi kechokche ma pupu lamthe charju seroilo. Lasi kedamtang apor ahut lapuson asap asup kechokche do pachet pachat aputhak lamthe chethan chepare nang pusi laso amei kepha puta kachetongdun arat rat athengno Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lamthe jai tekang. Lapen Korkanthi ahavar BJP keklem kedam kachepaduk khrup khrup abangphu bangphi atum rat athengno lamthe kachepaklangdun ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council Chairman anparta Korkanthi local MAC Raju Tisso rat atum pen la-an kachepamesen kavedet ajoksi BJP keremdun par-edun phratlo pusi Korkanthi havar BJP asongjapo songjapi atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang angno lamthe chepaklangdun rinti. Dokmoka pen Sanjoy Terang, News Fast Karbi Anglong. Asimeta tangki pharo kethom ra sai ki tangki pharo bira kon ke mana nam bala. Te lahai ke tu klem pulote. Kita ke tu ulang. Lasi lahai kita kama ke nang kamu ni. Ala ke naju naju dang. Neli bang jene tene. Neli thang neli dukdak lo. Ayang tangki lo. Lasi neli aho ke thata. Kota kan kan bani koi koi na kali ke ni mana nunggu ni kita ke bini kan kan. Neli aho kan thata. Lasi neli nang neli nang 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 nang. Morcha nerkep do, lapen kaprek kaprek a in charge do. Sitame la atum abang thangta kali. Jong dam ove. Sitame la mondol atum abang kachetongtedet pen ajoine abangsi nelitum la morcha atum punon, AP atum punon, Shakti Kendra atum punon, pen rong asor punon sitame kamatha atum rung lo. Lasi non aphu abang ke lapuson cheplangdet nelitum rong ra. Non aphu abang kerem chetheklonglo. Lasi laso alam along abang ke mondol atum aphan nangtum pi pen angbong ingsai kangpame asonte mepik. Lasi nangtum aphan chuningri. Lapen huda systematic ba nangtum high command district hoi pensi kapinkhat pu alam. Tamane methang methang ahomosti a PS angkang alongsi nang-em dolo apot, nang PS dolo apot, dak chedonoi. Pamane ilitum laso chedo thilo ma. Halaso PS, halabangso along ajirpo, halabangso along akangpura nangkepha abang nelitum damlong nelitum. Lasi chedam chevang longte lata isi akimi atovar theklong ima pusi neli mathadam. Mane pri pri pu amonit ha pu, pu amonit ha pu lapuson chepachoi asonte mesenji pusi neli mathadam do. Lapen nelitum penang abang ke tangka abang durepik. Tangka kadure pen amat nelitum isi akathikuk ta dokok lahai ta dolo. Lasi neli pa dingve-lo, pini jasemet. Lasi nelitum Dhenarhat Shakti Kendra keparlo pasta PS do, labangso pasta PS pen nelitum chingki chingvai lamthe si neli pen pini labangso video meeting along pakan nangsi neli hanglo. Lasi neli lamthe ke ningje jatang ta ahokpetlo, ilitum pini labangso meeting ke akaprek aparty aphan jongdam le songsar dam le ke chokche tingin mathadam ke. Athe pini abang ke ilitum dak bosar ko si chejong nangpo, kesongsar nangpo ahok. Lasi neli ke hin tentang ni kesongsar ko kangcheng ko tahai, nelitum grassroots pen nanglo district committee anta liro tahai. Apotsi pini choi nang. Lasi neli aphrangsi kami kita ini kalau ilitum BJP aparty a-ot adu kachini peme ma, mate ke kachini peme ma. Labangsi neli kechengsi neli lam itu asal lo BJP aparty meeting ting. Sitame meeting lo ke attend kali. Sitame labangso meeting lo ke nungsi kajerai le tangte. Pini labangso meeting lo ke pitong kachethan lo kachimung lo. Labang ke kong kali bang thekthe. Lapuson abangphu abangphi si dak kini dolo ke-ong. Lake nelitum. Nelitum labangso Keklem kedam neli nanglitum aphan kadokave aphan chiningri abangke, nelitum labangso Korkanthi apherang muni along abang jongsi pangchoche lapen nelitum along abang ako puthot, nelitum along reshuffle dopre pulo tangte nelitum puthot kevang thuji MLA sitame labangso katura thuji pusi neli pen chiningri. Athema kedam ilitum kadokave keklem MLA ahut pusitame, MAC ahut pusitame, nelitum mohila atum pen, Jubo Morcha atum pen, ST Morcha atum pen nelitum kadokave klemdoi damdoi si nelitum chitheklong, halaso apor ahut abang nelitum kerem chitheklongle. Lasi non abang nelitum si kerem abang abangke nelitum abangke kedo kedam adilung labangso kaveve ajoine rong rup kedun nelitum kadokave dun, lasi labangso mondol along pherang muni along jongsi klem pakake pulo tangte non kevang thuji election sitame kerem abang aphan abang ningdo, lasi nanglitum along neli ningdo isi la-an ningje pensi nang tiri chalo kardom. Yes. MPS abang. Neli nai jati itu neli bang member. Laso alam thak, wala nangli, kangni ateng, thak kangni ne babo. Ati alam ang lason. Nelitum alam tin PS, dong thomkep ra throk a PS, a president secretary a member ta akai nung tebong. Nelitum chingki bom chethan bom, chingrum bom. Pen mohila atum ta, laika, nelitum mening joy. Non nelitum kasi sa ada malam abangke, neli than lagi, pen pining abangke, alangli, nelitum a chairman, Rai Biswa arong, Merina arong dia, apenan mo, sina, alangli ke, yang sisi muni, lasi rili tak kita. Lahai ini kelang isu kembali. Isi lutok, isi lutok. Kejong tok ini, barang ini dong kali. Pini do arong bang pini abangke, alangli, Rai Sar mata bang lo, dia sisi secretary president tu arong lo, pini abangke lalu, nangjon dulu. Sini tu arong bang abangke, bangke yang ke kali. Ampe itu arong abangke, bang sok, kira, oh, punya cici pen, kayak tu nang tu, boleh dong dengan. Nelitum abangke. Hari ini, ilitum ke hai ompi, dak si rem chok, lasi kerem kosonsi kachekai nang ma. Non phong Amarsing Tisso kehai. Longpho LA constituency ta haiklang. Lapen kehai kedam lakh thom ra suri thomkep ra kethom apatlo. Opposition atum pangrum pet ta itum si kehai. Ongpi ya nonmale atum. Nanglitum te opposition atum pangrum pet ta. A Congress, a J.I. Kathar, lapen independent atum kelang pen atum ta itum nang nang chukpudun de, itum si kehai. Lapen non phong tame. Dak Dorsing Ronghang lo, dak Cherso pun pen thai bichar lo. Dak rempen pen pusitame. Dak ke haro haro son son ke, chuma khana ke lo. Non non kehai abang ke kepathu, suri sirkep dak ko dak kepathu haro haro MAC constituency ke. Lasi matha de, Lungsing to mono dem tahai, Ritesh Enghi dem tahai, Langhin tahai, lapen itum Phuloni ta ke, Macherso ta pun si hai, non ke suri hini apato suri thom neka. Lasi matha de, non phong ta, MLA election ta longpho tahaiji, lapen kehai nai, LA constituency ke, dak Howraghat kalite Rongkhang constituency kote. Mathari, sita ilitum angbong, chepekeng nangji. Kopisi kechok kechokche ma, lahai aputhak ilitum angbong, chethan chimung nangji. Moment iklan ta, arisi neli constituency lote. Kehai, kehai dari tu chupar ko kantang ko alam theke lain ko. Neli election thur dem dem, ko ke kengsi ke thur ke neli ke ta, hari se ta ke ko ba. Aphi keklem keklem lo ningkan phong phong, ajo aphi lo kithi kejang pe dun la, rong ke rong me pupe dun la, lapen ke girja, pene Christmas hem pura jalan pura dun la, lapen bang pupe, MLA election kami. MLA kehai aphan tame nangtum ongdung avote pen kehai, ponlo Dorsing Ronghang kehai kita. Lapen chukadam ta, Karbi Anglong Autonomous Council election ahut nangtum Raju Tisso kehai aphan pahaidet ke alang contest lo atum aphrang aphrang alangphan chupate atum peren nangji pu Congress pen kethurdun Sarjing Ingti kehai pen tanglo lapen Samuel Ronghang kehai alangli tame dak ASDC CPIML pen dak laso constituency pen kethurdunlo. Lason dak kaprek kaprek political party atum ta dak an pen chivo pen ako ilitum tin Karbi Anglong mate BJP party along klemrap pen nang pu laso ilitum along nangchepavanglo. Sita nangtum kedamtang MP election. Laso MP election kiri ahut abangke dak Korkanthi constituency pen 1500 abangke dak abangke ilitum BJP party atum remit nangkok. Lasi kopi apotsi kerem ma, komatsi kechok kechokche ma, laso aphuthak ilitum angbong chopeke nangji, lapen chethan chinung nangji, laso aphuthak ilitum abangke pini hini tame nangkachetongdun. Lasi chethan nangji ke kehor nang amar majot bhul bujabuji hoise. Je Karbi Anglong Autonomous Council-ৰ নিৰ্বাচনৰ মই দুবাৰকৈ আপোনালোকৰ প্ৰতিনিধি বা ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থী হৈ ৰাজু টিছো ডাঙৰীয়া ইয়াতে বিপুল ভোটত জয়যুক্ত হৈছে বা আপোনালোকক জিকাইছে। কিন্তু যোৱাবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ নিৰ্বাচনৰ পিছত যে বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টী দলত যোগদান কৰিছে। কংগ্ৰেছৰ প্ৰাৰ্থী চাৰ্জেং ইংতিও আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে। বা এনেধৰণৰ ASDC CPIML-ৰ পৰা কেণ্ডিডেট হৈছে চামুৱেল ৰংহাং, তেখেতেও আমাৰ BJP, এনেধৰণৰ বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনৈতিক দলৰ পৰা ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ পৰিয়ালত তেওঁলোকে যোগদান কৰিছে। তথাপিও যোৱাবাৰ 302টা ভোটত ইয়াৰ পৰা আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ প্ৰাৰ্থীতকৈ যে ইয়াত ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট প্ৰাৰ্থী জয়যুক্ত হৈছে। কিহৰ কাৰণে আগবাঢ়িছে, সেই গোটেইখিনি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি local committee, president, secretary, লগতে ইয়াত পেজ ইনচাৰ্জ, মহিলা মৰ্চা, যুৱ মৰ্চা, ST মৰ্চা, মাইনৰিটি মৰ্চা, টি মৰ্চা, লগতে মণ্ডল কমিটি, যিমানখিনি সভাপতি, সম্পাদককে আদি কৰি সন্মানীয় সদস্য সদস্যাসকলে ইয়াত উপস্থিত আছে। আজি কিহৰ কাৰণে ভুল? সেই ভুলটো আমাৰ মাজত আজি ঘৰুৱা হিচাপে আজি ৰাজহুৱা মিটিং নহয়। কিহৰ কাৰণে ভুল হৈছে, সেই বিতংভাৱে আলাপ আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি এই সভাটো আপোনালোকক আমাৰ ৰাজু টিছো ডাঙৰীয়াই আপোনালোকক মাতিছে। সেইটো ৰিভিউ মিটিং। যে আগন্তুক দিনত আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে শক্তিশালী কৰিবৰ কাৰণে যে আগন্তুক বিধানসভা নিৰ্বাচনত যে বৰ্তমান পোৱাতকৈ যাতে তিনিগুণ ভোট যাতে পায়, তাৰ কাৰণে কেনেকে কাম কৰিব লাগে, কেনেধৰণৰ কাম কৰিব লাগে, সেই গোটেইখিনি কথা আলাপ আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি এই ৰিভিউ মিটিংটো মতা হৈছে। গতিকে পোনপ্ৰথমবাৰ আমাৰ ইয়াত আপোনালোকৰ স্থানীয় MAC তথা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ স্পীকাৰ ৰাজু টিছো ডাঙৰীয়া আদৰণি ভাষণ হিচাপে বা আপোনালোকৰ KSA development pulo. Arloso ke bang akhei ke ta do. Seta Karbi akur langni pulote aron do. Methang akur ketok do. Kalite hala arloso api apo akur pu do nang, nangdun ne. Boro chetok seta, da chetok ta, na chetok seta, itum nangdun ne. Ta akur ajon lari phote nangli kur ke chethap kerta. Kathar pi ple toknu. Pu an ke pujari men da koi kri. Lana ke ning ui, lana ke ning pong uli. Pilo ke tha. Kedamtang 6 ST Parliamentary Constituency laso election ahut koso polling station si an ma kelong kelongle, lapen kechok kechokche laso kachepekengji aphansi nelitum pini dak abangke election kungsai amei kachini, laso ateng pen, laso amei ateng pen nelitum dak kenan dak assessment lo. kevangji arni an ke kechok kechokche an nangchepekeng. Lasi keme neli aphan party kosonsi kangdang ponji ma, kosonsi rong asor aphan hokpet alam kelongji ma, laso kethan damji aphan ta laso itum chingvai chingsai lo. Lapen nelitum non abang ke joint parliamentary meeting ingnipo, laso ateng ke arong tin kedamji aphansi nelitum decision enpo. Jate government pen kelong a-scheme kedo-an, rong le ma lele ma, lapen akaprek kaprek asai angdeng, rong along ko-an ma kele nangji kelele ma lahai aputhak tame vaidak basa pen chini. Lapen penang a-section atum amethang political ale kelongji aphan jongjung amethang kabonai alam, amethang kapinchat tap alam aputhak rat aphan kapachobai alam vaidak basa pen kapachini aphan arong tin dam pen rong asar ahem chingvai chingsaipo. Haladak arong asar amekar kedo-an, ariso ejang kedo-an atum pen chingvai chingsaipo. Interaction program kacharju krungsai amei rong asar aphan man pengpi pen nelitum kechok kechokche an tame budi sore pen chenglok. Lapen nelitum keklem nangji kopi pima laso asai angdeng tame alangtum aphan ta pachinipo. Lapen ke election vanglo pulote amethang election kachepahaiji aphan, jongjung ale kelongji aphan rat aphan kethan tap kethan pu Sixth Schedule amen pen, lapen pine PGR VGR amen pen chenglok, pine Sainik School amen pen chenglok, pine solar kabohaiji amen development akam keklem penji, asai angdeng keklem pen chenglok, lahai aphan rat aphan kapachobai alam aputhak itum vaidak basa pen rat aphan keponji aphansi pini abang ke chingvai chingsai. Jadi sala mondol president secretary aku ke la. Lake dak det kali, Karbi Anglong along 16 a constituency tame mondol committee risaphurji, major risaphurji, lapen mondol committee risaphurdet te pulote local committee tame itum risaphurji, lasonsi party ketangtangji aphan. Ta risaphur pule mane aphan kekoiji kali, mane aphan kebatji pu kali, seta kadokave aphan pon rapetsi team Korkanthi hisap pensi klem rapetji aphan, team Karbi Anglong keklem pon rapetji aphansi.